Y nos a mustra tambe e hecho cu lamentablemente CAFT, naturalmente como un instituto cu ta raporta directamente na Ministerraad, Rijksministerraad na Hulanda, mester a haci uso di un situacion di un crisis, manera cu tabata e caso na momento di pandemia, di Covid, pa despues di esey, cu cuchiu na garganta, cierto momento obliga gobiernonan, den caso aki parlamentonan, pa bay cu cierto cosnan di acuerdo cu nan, pa motibo cu sino no lo tin placa durante e pandemia, ora tin cero entrada na pais Aruba, ora nos mester a cera nos frontera, cu nos turismo a bin 100% abou, cu nan a haci mal uso di oportunidad ey pa pone condicionnan, caminda cu mi no tin pa defende ningun gobierno, pero cu mi ta imagina cu cualkier politico cu na momento ey ta bela pa su comunidad, ta e forsa di firma documentonan cu normalmente bo no ta firma bou di condicionnan normal. Y esey ta conta no solamente den e caso aki, ta conta den tur caso. Na momento cu bo firma algo, bo bay di acuerdo cu algo, y mi ta papia specificamente aki di ruta di Rijkswet, cu a wordo inicia e tempo ey, no ta corecto pa cuminsa e ruta bou di menasa, bou di presion, bou di circunstancianan cu ta tin na e momentonan ey. Y un contract den cualkier otro tereno cu ta wordo firma, prome cos cu etica ta bisa bo ta cu bo mester firma na un forma habri, transparente, cu di tur banda ta di acuerdo cu e contrato, y den e caso aki Aruba no tin opcion pa bisa cu no ta firma. Pasobra no firma, lo ta significa cu durante e pandemia, placa no a yega pa, por ehempel, nos hospital por sigui draai, pa nos cuerpo policial por sigui draai, pa nos ambtenarij sigui draai, pa nos economia, un cantidad di hende cu haya placa e tempo ey, por sobrevivi y pone cuminda ariba na mesa. Asina erg ta e situacion cu nan a usa e tempo ey pa duna consehonan cu a primi e garganta di e pueblo di Aruba mediante su gobierno y parlamento.